Halleluiah. Halleluiah. Cidam takin hong kimusak kik eite biak Topa Pasian in minthanna pahtawinate tang ta hen. I biakinn tawh ka kikhen sawt in ah kum 10 le bangzah hiam khat hi ta hi. Ahi hangin ah Pasian in ah tuni in ah cidam takin ah khatvei hih lai munah hong puak kik ahih manin ah tua Pasian in ah minthanna le pahtawinate tang ta hen. 96 khawng panin ah hih biakinn ah hun zang kha in ah, tua lai-in sum haksa mahmah den a, lasiam selsel khat in langsa in ah, kua hi dia ka cih leh siapa in ah na tute hi ci in ah, tua bek hi inteh ka ci hi in ah. Tuni ah lawm aw, dam na ut hiam cih lang kisak ciangin ah ka phawk om in ah, hih la 96 kum in ah, lainatna aw hih Zangkong ah Khum in Mei Studio a om lai. Tua lai-a ka sep khempeuh a omsa tawh ka sep om lo ahih ciang tankhia zo nawn lo la, khum in khum suak a cihte pawl hi in ah. Ka lungkham ahih ciang a, siapa in pen hih a hun hong zangsak in ah, love gift khawng tampipi hong pia den lel ahih ciang a, maingap in ah, a kisam lai teng gen leng, a pawlpi pan hong pia lel inteh ci-in ka va gen leh, pia bel hong pia in ah, ahi hang a, Sia Khup aw, love gift-te pen a tuam hi in ah, hih pen Pasian sum pawlpi ah hi mawk in ah, nong loh kik ma in ah, nang zong si thei, kei zong si thei ka hih ciangin ah, sa thoh khat hi bawl kul hi ci mawk. 90,000 ka kisap lai teng, tua lai-a 90,000 pen tam ahi lawmte, tu lai-a teng 90 mah bang in ah, tua siapa tawh zum sungah lai bawl in ah, lai sum leitawi a sai ka thu pen tua a patna le a tawpna zong hi pai ve. Tua hi in ah, siapa ka zahtakna khang ngai ve. Tuni dong ahi tak ahi zong, America ahi zongin, a pawlpi nei in ah khangtoto in Pasian in nakpi a a zatna a hang pen nate a thusuak bangbang a ahi ziauziau a bat hangin ah, pawlpi tawh a kisai ciangin bel, Pasian mizat, Pasian nasem khat i hi hangin ah hong a na lo ahi ve. Sai kithu kha ngiat. Tua banga sumzekna hoih taka a pattoh tiltel manin ah tuni ciang, sumpi pen hun man ciang a upate siate in ah a simkhop kei zah dong Pasian in tuni in ah America ahi zongin, lai ahi zong, gam tuamtuam ahi zongin ah, sumpi bek hi lo in ah pawlpi mahmah mun tampi a khansakna tua hang hi kha ding hi ci-in ah phawk ing. Ko Pasian nasem kipan cilte, kei a kipan mi tampi tak a kipattahna pulpit hi in ah, hih lai munah, ko Lai Siangtho sang lam tawn lo a pusuak nam pen a tendaw liante ah hun i zatkhak nading haksa mahmah, koi sang pan man bang degree ngah cih khawng hi pahpah ahih ciang a, ko evangelist pawl, a tualvak pawl a dia pen mipi tawh ka kizopkhak nang uh pen baih lo. Tua in ah siapa in kei a kipan evangelist tampi tak hih lai munah a pulpit awn in ah thu gensak in ah, leitung bup tawh meihset den kei ahih manin ah, hih biakinn pen evangelist khangthak tampi takte khankhiatna biakinn hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang it in zong zahtak in ah, kei sa zong u zaw in ah, gamdang bang ka pai khop uh ciang a, a bek khaisak lengleng in ah, amah pen gamdang nak pai mun luai ciang a, khatvei bang a Bangkok ah aman gold card nei in ah, vanlengte gold card, tua kei bang gold card neite a kituam zin do lam tua a thei kha pan, Bangkok airport golpi sungah tua gold card a neite ehkhan nading room tuam khat om ahi ve. Tua takah mi khat, lengla khat kitonpih thei ahih ciang kei hong tonpih in ah, tua takah i duh khempeuh sum pia kei lo a ne hi pung mawk ahi ve. Aircon vot hiauhiau sungah lum hithiat, vanleng i thensinna pen a len kik masiah, duh teng kinen, leitungah hih bang a om maw ci-in ah siapa tungtawn a ka thei hi in ah, a lungbel nuam mahmah. Nai cing kei ta leh pai ta ni si hong ci khol lo ahih ciang, keimah lung hi muh teng tun sia, i nai cing lo ta va pai ve ni, i nai cing lo va ka cih leh ne phot lai lel ni ei Sia Khup ci-in ah. A van khawng ken khai kei ta ka ni uh a, tai thangthang a ka pai uh leh bel Ko gel ka tuan khit lian uh teh, vanleng pai lian ahih teh bel hong kingaklah ngel dan hi inteh. Ai amah tawh kiho leng bel i lap veve vele, Topa na hun lap hong ci ngel in cin. Leng kha veve ung. A lung bel nuam mahmah. Nawhteng tung khaih cianga a hehsuak pian hiam vanlai ka tun uh teh, damtak ang ci hiathiat in, Amos Sia Do Khup, niang tawh ka zin ciang uh a zong nangmah bang teng tung kei ahi ve ci. Japan tung kei ka sin kha at ding 2005. Amah America pai theih nading visa ngah theih lo hi a, tam veipi lut, Bangkok khawng, Singapore khawng lut ngah lo, Japan a zong lut ngah lo. Amah la visa ngah lo a lungkham. Kei la cinna kiat dia lungkham. Ka zinte uh, u na liante nupa nin hong paisan khin inah, tua takah ka ni uh a lum kei. Ka lungsim tapkhap mahmah laitaka thu ngetsak siapa hi ve. Ka ki-at ding pen kei lau lo, ka sih ding zong lau lo, phamawhsa lo, awlmawh lo. Ai-ah, ka awlmawh khat om ahi ve, Japan a ka ki-at ding tuni a ka gen pat hi inah. Ka lungtang na lua kal khat kap kai ve. Ka zinnu bangin hong hehnem kei. Bang na sa penpen ka hiam cih leh, cina dam nanga Pasian in a zatpa, i Zogam ah zong, Pasian in cina damsakna a, a zatpa hi ciam in a ciaptehpa pen, cina in ki-at hi cih pen, leitung bupa minthan ding pen na sa lua hi ngiat, heh ngiat tua pen. Si zaw lel ding ka hiam khawng cia ngaihsun kai ve. Topa na ka sepna pen ken thusim kai ve. Halleluiah. Hei, ki-at ding si kha ding tuate kei patau lo. Ka lungtang a na sak penpen, dawimangpa nuam lo kha ding. Tua pen na sa kai ve. Cina damsakpa cina hi cih ding pen ka thangpai ngiat. A hiangin tuni dong ama na ka sepna nga Pasian gelna hi in cin. Tua taka ka sin kha kipaikhia inah, ka zi ka ta om lo, ka u ka nau om loh laitaka i siapa pen ka dam loh laitaka zong pa banga ka nei hi inah, thupha hong pia, thu hong ngetsak siapa hi. I lungdam tuni inah, it le ngaih tampi, gamdang a pai khin zong na om inah, hong paisan khin zong na om inah, 96 a hi taka kikhawm kha nai lo bang a tamzaw hi ta mai kha ding hi hang. Tuni inah khatvei i kimuh kik lungdam mahmah hi hang. Halleluiah. Gennop pen nak tam lo mahmah, kum 10 val ahih manin ahi na guai. Ahi zongin ah thu ka ngetnget ciangin ah tuni in ah ka gen dingin ah Kha Siangtho in ah hong pulak pen Mangmuhna a lian 2 a neu 4 bulphuh ni. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Itna masa Topa'n lunggulh hi. A masa lai-a nong it bangun tun hong it nawn kei uh teh. Bang dia tunin tua thu gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in hih biakinn a ka thugente pen tangtungsak ahi ve. Tuni kum, tuma kum 20 val lai khawng in ah gamdang pai dingin ah passport bawl a hi a kidim zihziah, kikhawm bang tam lua, inn nuai-a om zong a kikhawm zah khat om. Amah ahi taka Pasian bia nuam ngiat, a bia nuam bek hi lo in ah, ka passport a kingah ta hiam ci-a puaisate tawh kituntuahna khawngah zong a kizat hun lai ahi ve tua hun pen. Tua hun lai in ah hih takah thu gen kha hi. No lah America Aussie pai nuam in ah hih takah kikhum suk uh cin. Ahi hangin kei ka teek ciangin ah ka khualam a ciah kik ding. Halleluiah. Tuma kum 20 val lai-a hih pulpit a ka thugen pen tun Topa'n hong ciah kiksak ahi ve. Ka pianthakna Singgial khua ah khamtheih guihtheihte kep nading inn lamlam mai, inn tampi zo ta. Ka khuapihte inn nga pha in ah, kei inn nga val ta, ka khuapihte sa tam zaw ta ka hi ve. Halleluiah. Hih lai mun, hih pulpit a ka thugente pen tang khat zong Topa'n mawk kiatsak lo in ah, Topa'n a tangtungsak in ah, tun zong mualtung pan a hong paipai in ah, thugen dia zong pai lo ka hih ciang a, pulpit puan zong nei lo in zin pen khawng tawh thu kong gen cehcahna pen kiphasak man hi lo maw. Zato ka ang pai. Zato a bel suit le necktie tawh pai len lan ci om thei sam lo a cia. Ai le, ute naute, tuni in ah ei teng a ding bek hi lo in ah i minam bup a ding in ah Kha Siangtho in ah hong hopihna thute tuni in ah a kikum nuam hi hang. Damlohna hangin hih tak kong tung a, ka hun saupi mawk bei diai teh ci-in thu ka ngenngen a, Pasian in tuni a kong gen dingte a kicing zaw in ah laibu khat ah hong gelhsak in, mai 100 phat un zo ta. A sponsor te nong hat uh leh ngah baih ding. Teng 60 bei ding, bu 5000 thoh ding. Tua hi in ah ka cinat pen dawimangpa nuam lo diai teh ci-in ah Jesu Khrist le ka mipihte a ding a metna khat teitei om nading cinapi a lai-at gim lua, zan khatkhat bang si dektak gim lua hi mai ci-in a kawm lai. Ai ciang a ka cisak gawm. Zangkong cinat ci leng la heh kha leu cin. Zangkong nat gualin hong phamawk. Sawtte la gim lua tun. Ka pang khawng a meima tum so khia. Hih khawng a style a ka hih leklak dan hi lo. A na lua hi. Pau khawng a nuam khol lo hi. Ai leh, tuni in ah hih lai munah om teng bek a hi ding hi lo in ah, i minam buppi in ah i itna masa Topa in hong kal hi. Den a ka thugen, gamdang pai nuamin hih a kikholang tuma kum 20 lai-a thu ka gen lai in ah, tua sangin kha thu a kihat zaw in Pasian kilunggulh zaw in ah, a neu a lian i Zogam sungah khanlawhna tungin mun khempeuh Pasian zonga khitui luanna kahna tawh kidim hi. Pasian nakpi takin ah kizong hi. Tu in ah i zon Pasian in ah hih lai-a i kikhol kei hun panin ah gam thumna hong puak ciat in ah hau ta hi hang. Hau ta hi hang. Zong kiphasak ta hi hang. Internet khawnga i kidawn dante mulkimhuai mahmah hi. I kiphatsak dan pen gen theih nawn loh hi ta hi. Tua ahih manin ah Zomite tungah i Pasian in ah itna hong kal. Tua lai-in Pasian nasem mawtaw nei pen inntek siapa Sia Mung Tawng in khat nei in, Sia Suan Pau in nei in cih khawng, Sia Mung Do Suan Mung in khat nei in cih khawng hi phial mai le lai ve. Pasian nasemte bus mah kiluai, kipai tek kham lamate zong khe mah tawh kipai na kisem. Tuhin pen i mawtaw hoihte tuang, i inn hoihte a teng. Pawlpi mite zong tua bangmah. I theih loh kal in ah i kiphatsaknate Pasian mai-ah nakpi takin khang ahih manin ah tuhin pen tawsat lamsang hong pai ta hi. Israel mite thu a man mahmah ciangin Pasian in thupha pia in ah, thu a man kei leh minam dangte khutnuai-ah koih in ah tawsat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah itna masa hong kal Topa khephungah ciah kik ding cih pen tuni in ah i gen nop bulpi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ai le ute naute, Jesu pen it, it tangtang a ut Jesu hi ngiat hi. Peter Zu kiangah thudang dong loin, hih a dangte hong it sangin kei na hong nak it zaw hiam? Hong it kei teh hi nai lo. It ciang tawh amah lungkim lo. Nakpi taka ut, nakpi taka it ding a ut Jesu. Halleluiah. I pasal sang it zawk a ut Jesu. I zi sang it zawk a ut Jesu. I tate, i tute sanga it zawk a ut Jesu. It penpen a ut Jesu. I neihsa, i lamsate sang, i minthannate sang, i melhoih, i cidamnate sang it zawk a ut Jesu. A penpen bek a deih Jesu. Hih a dangte hong it sang nong it zaw hiam ci-a a kawkte pen lamdunga zu khamkhamte khawng, damiahte khawng na sak khak leh hi lo hi. A mi gikhe mahmah, a lungduai mahmah, itna tawh kidim ngiat Zawhangte khawng. A citak thei mahmah Jesu Khrist a dingin thah thuak a, martar a a si ngiat nungzuite, Jesu adinga a si ngam sinsente kikawkin, hihte hong it sang, Peter aw, kei na hong nak it zaw hiam? Hihte a cihte in zong nak it lua mahmah, nak it lua mahmah, Jesu adinga a si ngam ngen uh hi. A si ngam ngen uh hi. Jesu kawk hihte sangin a cihte in Jesu nak it lua. Tua tawh Jesu a lungkim zo nai lo. Hihte in si ngam liangin, thah thuak ngam liangin kei hong it uh hi. Tua sangin nang a kan zaw, a nak zaw in nong it hiam? Jesu dot tua hi. Halleluiah. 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 Piakkhiat a hat vive Full Gospel te hi kha mah nute. Piakkhiat a hat mahmahte piakna sangin a tamzaw kei adingin na pia ding hiam? Jesu hong dot tuate hi. Halleluiah. Mission sep a hat mahmah pawlpi hi kha nute. Khamangthang a vei mahmahte veina sangin na vei zaw hiam? Kei nong it hiam? Jesu hong dot pen tua hi. Halleluiah. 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 Lai Siangtho in thum vei Jesu in Peter dot ciangin a nehno tha suak hi, a khasiat suak hi. Jesu aw pen itna tawh kidim lua, vangliatna tawh kidim lua ahih manin ah, Jesu aw nem limtaka a zate a nehno lo kuamah om lo, a khitui luang lo kuamah om lo. Tua hopihna aw a zak ciangin mihing lungtangten thuak zo lo hi. Halleluiah. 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 Na itna masa hong kal hi. Tuni-a na lawhcinnate hong dong lo hi. Teci pan kidem hiam? Nidangin bangmah nei lo ka hih thu ka ngen, tu-in mawtaw ka nei, inn ka nei, ka tate a gamdang a sang kah. Teci pan kidem hiam? Jesu in tuate hong dong kei. Bangzah nei ta na hiam ci kei. Ka thupha bangzah sang ta na hiam, na thungetna bangzah ngah ta na hiam ci lo hi. Hihte kei hong it mahmahte hong it sang nang a kan zaw lai-in nong it hiam? Na teci pannate sang Jesu a kan zaw in na it hiam? Na teci panpante thupi mah, na neihsate thupi mah, Topa kiang pana hong pai hi mah. Ahi hangin tua khempeuhte sang kei nong it zaw hiam? Jesu in hong dong hi. Halleluiah. It mahmah ding a ut Jesu. It mahmah ding a ut Jesu. I nuntakna pawlkhat hi lo, i hun pawlkhat hi lo, a vekpi-a piak ding a ut Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i gam kisia hi. I minam kisia hi. Kei a vak kawikawi pa ka hih manin ken mun tampi mu hi. Tua itna innpi i valenda panin khuadak lecin i tate thah nading beng lei bekbek kimu hi. Tuma kum 20, 30 hun lai-a suangtung, singtung, mun khempeuh ah miphiu tawh, laitui tuamtuam tawh Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi cihte bekbek a kigelhna, Jesu bek cih bekbek a kigelhna, mualsang khempeuh ah singlamteh a kiphuhna Zogam, khua kici khempeuh, biakinn kici khempeuh, thu ngena Pasian maipha zonga kahna tawh a kidimna Zogam. Tuni-in a pa a that om a, a ta a that om a, a zi ngawng tem tawh a at om a, khat le khat a kithat a kidawt lum om a, zan mahmah in ciau ah sum deih manin numei khat in i sanggampa hong sallupsak hi. Ute naute, i itna masa koi ah om hiam? I gam kisia hi. I gam kisia hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, Gen ding tampi nei ing. Na thalawp nang uh zong gen thei ing. Na dian ngeingai nang uh zong gen thei ing. Ahi hangin Topan kei tawh hong sawt lo hi. I itna masa aman hong kal hi. Thuhilhkikna lian 32 a neu 6 ah, a mite adin Mosi a tamlawhna la kigelh hi. Tamlawhna la hi. A hai ngaihsutna nei lo mite aw, tua bangin Topa thuk ding na hi uh hiam? Amah pen note a hong piangsak, note hong bawlin a hong kipsak na pa uh hi lo ahi hiam? Mosi kah tamlawhna la hi. Bang hangin? Israelte thau uh hi. Zomite zong thau ta hi a. Thuhilhkikna lian 31 a neu 20. Bang hang hiam cihleh na pu na pate uh tungah piak dingah ka ciam bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gamah amaute tunpih khinin amaute in ne-in khamin a thau khit ciangin pasian dangte bia-in kihei-in kei hong simmawhin ka thuciam siasak ding uh hi. Ute naute, Mosi bang hangin khasia a, Mosi in bang dia a mite tamlawh a, Mosi kap hiam? Pasian tua bangin thuk lawmlawm ding na hi uh hiam? Mosi in na sa hi. Bang hangin? Egypt saltanna gentheih mahmahna, mi sila gentheih nitha om lo, mi sila sat le vuak thuak a omna pana bawngnawi le khuaizu luanna gam tuna thausak kingkenga a cidamsak kingkeng Pasian a taisan mawk uh pen a taktakin a taisan zong hi nai lo hi. Pasian in mukhol luai maninah Pasian in lamto nuam lua, bawngnawi le khuaizu nesak nuam lua, tua gam a tun ciangah a omzia ding Pasian in mukhol ahih manin tua hangin Mosi kapkhol hi. Kei la si ding hi ta. Kei la hih munah si ding hi ta. A kammal nunungte. No va pai ding uh cin a tua gamah bawngnawi le khuaizute ne a na thau ciang uh a i Pasian mangngilh a na om mawk ding uh. Sila pana hong lakhia i Pasian tua bangin leiba loh ding na hi uh hiam? Tua bangin thuk ding na hi uh hiam? Ama itna na thuk dan uh pen tua bang hisak mawk ding na hi uh hiam? Zomite, kei neu lai ciangciang tuma kum 50 kim pen Zomi bup a kizawng hi lel hi. Mihau kici Zangkong a teng mi 10 pha nai lo hun hi. Nai mahmah lai hi. I nam bup a a kizawng hi lel hi. Khanlawhna khat hong tungin Topa na thupha hong pia inah 48 khawng paninah satawm khanlawhna masa hong piang inah 70 le cih ciangin Doctor Pum Za Thangte, Doctor Hau Lian Kham Cizan khanlawhna hong piangin 90 kum cianginah Pasian inah tua a om Sia Kam Haute, Sia Mungte, kote a kipan Pasian na zep, Pasian mizat khangthak teng khangsakin i Zomi teng puh a tu dongin Pasian mizat khangthak tampi zangin Pasian in hong sam hi. Pasian zon i kipat ciangin a ni a nai phial inah Zomite dinmun Pasian in kilamdangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Gatam nam he thata omte Pasian in thupha hong pia hi. Tuimang a crusade ka bawl a, gimlua ka hih maninah vaimim le ga hong zonsak un ka cih leh nupi khat inah, Sia aw, kimu nawn lo ding hi. 94 nong pai lai-in Tuimang khua ah vaimim le ga a bei nang thu ngen ni ci-a thu nong ngetpih hi inah, tu inah Topa na thupha hong pia ta a, vaimim le ga huan amte an lim huan a kituat a mi bang a kisam kei hi ta inah, vai an, India an, Kawlgam an i duh zawkzawk a kinek hun hi inah, tua banga zon ziau tawh vaimim le ga kimu zo lo ding hi. Kei khang bekbek a Pasian in Zogam a laptoh dan kigen thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua zah dong a hong lamto i Topa Pasian pen Mosi in kahtam a lawh bangin tuni inah i thuphate zangkhial hi hang. Thupha sang mah hang, gina mah hang, neihsa lamsa tampi Pasian in hong pia mah. Ahi hangin I itna masa khahsuah hi hang. I itna masa khahsuah hi hang. I thungetnate khamangthang mat nading tawmta hi. I tate gamdang a sang a kah zawh nading, tai inn i neih zawh nang, mawtaw i neih zawh nading, i tate mipil a suah nading, ei a ding bekbek ngenin nitum hanga khamangthang mat nadinga kap ngaungau mi tawmta hi. Ute naute, a beisa hunin leitung nate a ding kuaman thu kingen lo hi. Ka gam hong khanglosak in Topa, Zogam na khanlawhsak kei leh ka nuntakna hong la zaw in cih kammal kei a kipan ka lawmte tampi in ka zang uh a tamveipi tua tawh kikap hi. Ka gam uh na khanlawhsak kei ding leh hong sisak zaw in. Ute naute, nidangin i thungetna pen i gam khanlawh nading hi. Mi khempeuh Jesu khephung a tun nading hi. Tu-in leitung nate ading bekbekin thu ngen mawk hi lo hiam? I itna masa Topa in hong kal hi. Halleluiah. Efesa pawlpite aw, no pen hoih mahmah uh teh. A paikhial gawp Jesu a langpan Nicholas pawlte na nialnate hoih mahmah hi. Biakna zong hahkat mahmah uh teh. Pasian in phat hi. Ahi hangin na kisapna khat uh om a, tua pen biakna hat, pawlpi thahat, cidam, Pasian deih lohte zong, no zong deih loh hoih mah. Ahi hangin nong itna masa zah un ah hong it nawn kei uh teh ci mawk hi. Na vekun lawki suak mang uh teh, khial uh teh ci lo hi. Kong pahtakna om hoih. Pasian deih lohte no zong deih kei uh teh. Pawlpi gina uh teh, lian uh teh, cidam uh teh, hoih mah. Ahi hang na kisap uh pen a masa nong itna bangun nong it kei uh hi. Tua itna a man kik dingin Topa in thupha hong pia tek ta hen. Mi khat hauhsak ding Topa patau lo hi. Mi khat liatsak ding Topa patau lo hi. Ahi hangin tuate ne-in na thau khit ciangun Pasian mangngilh kha ding. Tua sangin i lungsim picing zaw leh company lianpipi a nei, thuman taka sum zong a hauh cih taka a hau, million na billion na Zomi tampi om ding hi hang. Million ciang zong a pua zo pha nawn lo Zomite i hi hi. Mawtaw khat ciang, tai-inn khat ciang tawh a kisa thei, ut ut a a pau, sia la zahtak lo, makai la zahtak lo, nu le pa la zahtak lo, kei sa uh zaw cih peuhmah kuaman omsak nawn lo. Ek kha zena dawng ek ek. Ut bangbanga laigelh, ut bangbanga kampau minamte i hih manin tua ban khang nawn lo bek tham loin ah, i kihei mengmeng kei leh tua sa a nuam lo zaw satna ngah lai ding hi hang. I sanggamte thah ding takpi zang lo lai-ah a guak tanga kikaite khat in ah hong khak in ah ka en kha a, thudang ka gen kei hi. Topa, kei mawhna a hiam ka ci hi. Ute naute, i minam in Kawlgamah, India ah, i omna na ah ciangduai-a satna ngah hi hang. Ciangduai-a satna ngah hi hang. Tuni-a nungtaten amau mawhna a thuak hi lo hi. Pilat mai-ah tua Jesu na thah mana thuak ding gimna a om leh ko le ka suan ka khakten thuak hen, ci-a Jesu nial a, a pu a pate uh kiciamna pen kum 1000 bang a cin khit ciangin ah Hitler khut sungah Israel-te, Jew-te in ah nasia takin thuak uh a, a tangguak un kikoih hi. Poland ah va pai in ah, amaute kithahna mun va en ngiatin, hoihtakin a thu va kan ka hih manin ka khasiat suak mahmah hi. A puan khempeuh uh a kisuahkhiatsak khit teh haltum ding, a kihalna munte ka va en kha hi. A puan khempeuh uh kisuahsak. Lai ka simkhakna khat bangah nupi khat in ah tua a that ding Germany galkapte kiangah a tano hoih lua mahmah nih a neu laite paipih in ah, Hih zah a a ithuai naupangte nangawn a it thei lo nang bang mi na hiam? Pasian in no tungah hong thuk ding hi ci hi ci-in tua a cihna pa i laigelh kigelh hi. Ute naute, tuni a khialhna tuni a kithuak hi lo mawk in ah, minam bup samsiatna, minam bup tawsatna i cihte pen tuma kum 1000 lai-a tua Jesu that lel uh, that lel uh, ama hanga thuak ding om le ko le ka suan ka kak in thuak hen, phamawh kei a kicite, amau khangte a mawh kha het lo, naupang hoih kingkeng, ngaihbang, nungak tangval tampi tak a puan uh kisuahsak in ah kihaltum hi. Ute naute, tuate ka muh khakin, Topa, kei mawhna ahi kha hiam ka ci hi. Pasian nasemten i thunget ding pen ngen kha nawn lo. A mangthang kha i mat nading thu ngen kha nawn lo. I innsung senpi nading, i pawlpi mi a sa liat zawk nang, i biakinn ah aircon vot hiauhiau a i kikhop theih nading kidemna bekbek, kidemna bekbek. Zomi bup amau a sa a hoih zaw biakinn i lam zawh mateng, kha mangthang a tamzaw i mat zawh mateng lamah kidem kha lo hi hang. Leitung nate ah ei kidem kha hi hang. Ute naute, i gam in, i minam in samsiatna ngah hi, tawsatna ngah hi hang. Isaiah 28 a neu 1. Israel kumpi gam in siatna a thuak ding hi ta hi. Israelte kisamsia hi. Zu a kham, a gam makaite lu tungah a om paak tawh a kibawl kumpi lukhu bangin a minthanna maimang ta hi. A lu tungah paak namtui kinuh napi-in zukhamin tukmang khin uh hi. Zomi gam makaite in ah Pasian i phawk hiam? Zu peuh i nene kha hiam? Numei khawng tawh i omkhawm hi i ciat lel kha hiam? Israelte bang dia Pasian in tawsat? A kumpi nasemte uh, a minam makaite uh, a uliante in zu kham ahih manin Israel gam in siatna ngah ding hi ta hi, Pasian in ci mawk hi. Tua bek hi lo hi. Isaiah a lian 28 a neu 7. Hih mite zong lenggahzu tawh hoi-in, tapidaw vive, piangthak vive, lenggahzu tawh hoi-in, siampite le kamsangte nangawn zukhamin hoi uh hi. Kamsangte in zukham lua ahih manin Pasian muhsak mangmuhnate thei thei lo uh a, siampite in zukham lua uh ahih manin a thukhen dingte uh khen thei lo uh hi. Ute naute, Israelte bang hangin saltang? Bang dia hih lai-in tua zahtaka that? Tan guk bang kithat hi ci-in a kiciamteh hi. Tan guk kicih mawk pen, ei Zomi pen tan khat a pha zo nai lo hi mai hi hang. Tawm kithat lo hi, ute naute. Bang hangin? A minam makaite in zukham. Bang hangin? A Pasian nasemte in zukham. Pasian in hih minamte susia ding hing ci hi. Bang dia tua zahtaka mulkimhuai amau a suan a khakte in thuak? Khanghamte kidong pan hi. Makaite kidong pan hi. I gamtatna tu-in i tate in thuak ahi kha hiam? Kisit phat kul hi. Kawl ah Sandita an saipite in ah pawlpi khatte kumcin delegate ah a siate uh kum khat sung a nek uh zuman a piak zawh lohte sikna lai delegate ah pia uh hi. Khristiante tua zan kisia ta hi hang. Pasian nasemte tua zan kisia ta hi hang. A gam makaite in zukham uh hi. Tua ahih manin a gam uh kisia ding hi ci ngiat hi. Biakna makai bek hi lo, minam makaite in Pasian zahtak ding, siangtho ding. Israelte a minam makaite uh siangtho lo ahih manin mi khutah koih ding, san ngah ding. Tua bek hi kei ci. A mi tangpi un zukham in hoi, lenggah zukham in hoi uh hi. A mi tangpi pawlpi mite bek hi lo, kamsangte, siampite, biakna nasemte nangawn zukham uh hi. I gamah zu a kinek dan a kigen thei lo hi. Gunga lam khua khat te bangin crusade bawl ding hong cial in ah, ka pai teitei ding a deih manun hong bangci gen hiam cih leh, Sia aw, ko khua hong pai hamtang in, niangtui a kizat loh sawt lo ta hi. Sihna nopna, mopi molak nam takteh a zulak ngiat pen cikhum bawngnawi kitawi nawn lo in ah, bia kitawi. Tua pen danbelpi khatah sungkhia, nidang lai zu hawm banga, niangtui hawm banga a kihawm hi ta. Niangtui a kizat lohna khua bang om ta hi. Ute naute, i gam kisia a, i pu i pate lawki ahih lai bangin kinungta kik ta hi. Pasian nasem zune tampi om hi. Pastor, Reverend zune tampi om hi. Ute naute, a nasemte tungah i Pasian hi. A mipite tungah i Pasian khasia hi. Tua manin i omna na ah san ngah hi hang. Tai ngah hi hang. Tua ahih manin ah a khasia Pasian a lung a dam nading, tawsatna i thuak nawn loh nading, Isaiah 28 a neu 11, a mantakin note in ka thugen na ngaih kei uh leh Topa in a pau na theih loh uh gamdang mite note tungah thu hong hilhsak ding hi. Ute naute, mite ukcipna, a nuam het lo a kigakpi a nuntakna, nopnehna, zawhthawhnate, ka thu na man kei uh leh, nong zahtak kei uh leh, na itna masa na khahsuah uh leh, a pau na theih loh uh, no pau tawh kibang lote'n thu hong hilh ding hi ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah sak le khangah i tuahkhak thute hangin dah mahmah hi hang. Thu ngen ni. Pasian maipha zong kik ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa mai-ah a kap niloh ding mi kisam hi. Jerusalem kongpi a kisak theihpih uh, a geihpih uh, mei-in kang kisusia, kulhpite kisusia, biakinnte kisia. Hihte ka zak ciangin ni tampi sung vanglian Pasian mai-ah antangin thu ngenin ka kap nilo hi. Nehemiah ni tampi tak kap hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa aw, ka pu ka pa uate a kipan ko khangah na mai-ah khial lua ung, Nehemiahte kah hong kipan hi. Thunget hong kipan hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, mi khat bek kahna ahi hangin Pasian in dawng hi. Halleluiah. Halleluiah. A pawl a gual ding Pasian in guan in ah Jerusalem kongpi bawlphat, kulhpi cianphat hong kipan uh hi. Kulh nei lo cih mawk pen galte a ut ut in ah hong lut in ah hong that in hong susia ding cihna hi. Jerusalem kulh kisia hi. Kulh cian kik nadingin a baihlam in ah kiciang zo lo hi. Kiciang zo lo hi. Pasian siampi, Pasian mizat Ezra, Pasian nasem mahmah siampipa, tulai a ding pastorte, father-te, Pasian mizatte le leitung nainganzi a siam mahmah Nehemiah, tua tegel hong kipawl uh hi. Sepzia bel kibang lo hi. Nehemiah in bel a tate uh Israel-te pau in pau thei nawn lo in ah, namdang zi ngen nei uh ahih manin, a zite uh pau danin na pau, Asdod pau khawng na zang ahih manin ah, tua bangte a humsam ahih manin ah ka pei gawp hi ci. Nainganzi tama pa bel tawm cian zaw deuh hi. Ahi ding mah zong hi. A minam vei lua hi. Biakna batazi makaipa Ezra bel guah lakah dingin thukhamte simin a mite thu hilhin kap hi, thu ngen hi. A mipi khempeuh zong guah lakah kap uh hi. Ute naute, Nehemiah veiluatna kahna tungtawnin Israel gam sung khanlawhnapi khat Topan piangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Midangten Jesu sangin leitung nate a it zawk laitakin Peter zuh bangin, Peter bangin midangte it sangin Jesu a it zaw, tuni a kikhawmte, online pana a ngaite khat peuhpeuh i minam vei-a kam ngeungeu an tangtang khat, Pasian lungtuak khat om peuh leng i kulh ciang kik thei ding hi hang. Halleluiah. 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 Ute naute, kulh cian hong kipan uh hi. Pasian mai-ah kap uh hi. A baih lamin kulh kiciang kik zo lo hi. Bang hong sem? Pasian mai-ah a mawhna uh pulak hi. Israel-te namdang tawh kiteng lo ding, nam siangtho sitset a om ding kim lai, namdangte tawh kiten manun Pasian in dan pia hi. A mawhna bulpi uh mu uh hi. Pasian maipha muh nangin amau bang sem? A it mahmah a zite uh ma uh hi. Ezra lian 10 a neu 44. Hih mite khempeuh in gamdang numeite tenpih uh a, amaute in a zite uh, a tate uh tawh a makhawm uh hi. A baih dih lo hi. Tate ki-it mahmah hi. Zi ki-it mahmah hi. Ezra in thukham laibu hong sim. Israel-te siangtho taka om ding, namdang tawh kigawm lo a om ding zia uh Pasian deihna hong kisim ciangin ngaihsun uh hi. Aw, khial a ngei ci hong phawk uh hi. Tua bek tawh kingah lo hi. A ngaih mahmah uh, a lungtang a sun valval, a nohnoh a hanga tawi a it mahmah uh a tate uh le a zite uh ma uh hi. A baihlam tawh kulh kiciang zo lo hi. Lungtang hong do vanvan, i nuntakna zah a ngaihsun a thupi i sakte sang Jesu thupi i sak zawk phot ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. A gamdang zite tangial uh, a tate tangial uh hong paihkhiat ngam ciangun bel Topan kongpite bawlsak kik a, a kulhte uh ciansak kik a. Halleluiah. Halleluiah. Biakinnte bawl kik uh a, foundation bawl in ah biakinn lam kik ding hong kipat ciangun biakinn lui a mu papite a lung uh zuangin kap a, khangthakte lungdam luai-in awng a, tua otna pen a gamlapi dongah kiza hi ci hi. Halleluiah. I it mahmah, i zongsat mahmah, i zu, i zongsat mahmah, i bia, i zongsat mahmah, number 4 khamtheih guihtheihte, nuam i sak, i zongsat, i khiat zawh loh nu le pa thangtatnate khempeuh tuni-in na gamdang zi, mi haza den kei, Pasian nasem khat le khat nangawn kihaza, praise and worship bawlkhawm nangawn khat le khat kihaza, na lungsim kawi, na lungsim hoih lo khempeuh na mak ngam leh, tuate na mimal kulh, na innkuan kulh, na pawlpi kulh, i minam kulh ciang pha zo pan ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah tuni hong kikhawm Pasian tanu tapate, thalai in ah thu ngen ding hi hang. Khensatna lianpi bawl ding hi hang. Midangte in leitung nasem dingin taimang uh hi. Ute naute, David, Uriah zi tawh mawh hi. A mawh lam thei peuhmah hi. Pau loin om mawk hi. A tangthu na theihsa uh ahih manin a vekin gen lo ding hi. A mawh lam thei gige, Topa hong ciah ing ci lo ahih manin a kumpi inn pan kihawlkhia hi. A tate kihta in tai. Gentheihna nasia takin thuak. A tawsa cih takin kisat hi. A tawptawpah hong kap kik thei hi. Khial ing hong ci kik thei hi. Nidanga zahtakna a ngah, vang a nei mahmah, a paina na salam kipia a zahtakna ngahpa pen a kahkahna in a lutang na luai inah, a lu dial tawh gakin Olive mual kahtohna ah kahto dingin hong paitak ciangin Simei a kici khebai liangliang khatin leiphil lai inah na deng mawk hi. Paimangin Saul innkuan na thah, Pasian nang tungah hong thuk hi. Ulian mahmah galkap mangte khawngin salam a piak kei pa pen mi vakvai khatin zong leiphil tawh deng ngam hi. Tua zah dong tawsatna ngah hi. I kiphatsak khak leh tuni-a na neihsa lamsa cihte khawng bei nuam le baihlam lua bangmah mah kei, ni khat nai khat thu a a bei thei hi. Kisak theihpih tham kei. Zomite hauhna cih lel khawng thu mahmah hi nai lo hi. Zingteh mizawng a suak ziau thei dinmun hi lai lel hi. Zahtakna a ngah mahmah pa tawsat ngah a, mi vakvai khat nangawn hi leiphil theh ngam dinmun a kikoih hi. Piangthak Pasian tanu tapa Zomite hong kitawsat ta hi. Topa hong ciah ing i cih pak kei leh tua zah a na zawsatna hong pai thei lai ding hi. David in a khial lam thei hi. Mi zi a suh lam thei hi. Biakinn a pai in Topa kei khial kha ci lo mawk hi. Kamsang Nathan in khialteh a va cih tektek teh khial ing ci pan mawk hi. Pasian nasem khat, Pasian mizat khat in na mai-ah thu gen a, hong tai ni hi. Ngakngak daih in ciangduai nasiatakin thuak kha ding hi teh. Kuaman thu a gen ma-in nang le nang in Topa kei khial kha ci-in na khialhna na thei ve leh, na hoih lohna na thei ve leh, nidang zah a Pasian na it zawh nawn lohna nang na thei ve leh, tua na theih mawhna khialhna pen pulak in sat tawm ding hi. Satna tawm ding hi. Haksatna tawm ding hi. Ze-etna hong bei baih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khempeuh a kisat hi lo hi. David in gen hak luaih manin kisat hi. Peter le a lawmte mi man dinga nga mat bangin mi mante kong suaksak ding a kici kim lai nga va beng kik mawk uh hi. Nungtolh pha mahmah uh hi. Tuate kia Jesu va pai hi. Jesu cih a man tak ciangun ah nga nak tam mat lo mahmah uh ahih manin tua lawhcinna le tua awnem tawh Peter zu a nga teng bang nusia liangin Jesu kiangah tai hi. Sat khat zong ngah lo hi. Gimna khat zong thuak lo hi. Maizumna khat zong thuak lo hi. Aw, kei a nungtolh pipi, hih zah thupha sang dinga kilawm lopi, ngasa limci 153 tak, Topa nang kei hong mansak mawng maw? A lawhcinna le amah kitansa lo. Aw Topa, kei kikhop zong man nawn lo, sawma khat zong man nawn lo, biakpiakna zong man nawn lo, kuamah zong it zo ngap lopi, lungsim kawi ka tatkhialhna zong tua zahpi a om. Nang hih zah thupha hong pia maw ci-in tuni-a na san thuphate tawh Jesu khephung na zuat le bel tawsat kul lo hi. A kisat den kei hi sam lo hi. Ahi hangin piangthak khial, Topa khial ing a ci nuam lo a ngakngakte David kitawsat hi. A nungtolhna munah Jesu awnem a zak ciangin, ahih kei leh nungtolh pipi a thupha tampi a san ciangin lungdam sing Topa ci-a Jesu kiang a zuanpa pen a dangte hong it sang kei nong it zaw hiam cih kidong hi. Halleluiah. Topa kong itna na thei hi a cih ciangin ka tuute na vak in, a nungtolhpa tungah a lianzaw tavuan ki-ap hi. Halleluiah. Zomite lamkhial kha mah ni. paikhial kha mah ni, nungtolh kha mah ni, i Topa taisan kha thei mah ni. Ahi hangin Peter zu bangin tuni-in ah, Topa ka hi cih pipi uh zong nang hong it veve mate ci-in i Topa khephung na zuat kik leh nidanga na lawhcinna sang a lianzaw lawhcinna Jesuh in hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekin a Topa zahtakna tawh dingto dih ni. Lamakaite in i Topa hong itna lian hi na lawmlawm cih la hong saksak hen la, Pasian maipha zonna khat neikhawm leng lunggulh ing. Ute naute, i gam nakpi takin ah kisia hi. I gam nakpi takin kisia hi. Mual tungah ka om tu-in ah kum khat pha a, khuata vive ahi hangin zatui kisunkhial a si khangno 10 val ka om sungin ah om ta hi. Nambat 4 a kisut uh pen zatui dingin mipilte in ah a bawlsa ahih manin ah nambat 4 kisunte sihak zaw lai hi. Set in limtaka a huan ahih manin i gamah beng a nai kisiak, a tui suk, zatui phim tawh hup kisun pah mawk uh ahih manin ah khangnote si hi. Ute naute, ka tanaute hi. Ko zong si gal ung. Tapa khat a neihsun zatui kisun khialin si hi. A nu a pate koi panin hong ciah? Beng lei khawhna pan hong ciah hi. I tapa that kha mawk hang cih pen tu dong thei nai lo hi. I gam kisia hi. Tua sang kisia zaw lai ding. Tua dana i pai leh. Tua ahih man ute naute, pastorte kingaihsun ni. Biakna makaite kingaihsun ni. Nidanga Jesuh i it zahin i it lai hiam? Jesuh i it hiam? Pasian tanu tapate, tuni-a na mai uh a thugen Langdo Khup sangin khami zaw thamthamin na om thei hi. Pasian muhna ah kei sangin a thupi zaw thamtham na hi thei hi. Ko Pasian nasemten tua thei lo hi uh. Pastorte, zuma semte khawng, sazian sit khawng hahkat mahmah uh hi. A nuai-a nasemte, na sumzatna report hong pia mengmeng in khawng ci hi. Tai gaihgaih hi, hamh gaihgaih hi. Pasian in Samuel kiangah David sathau a kinilh ding lai-in, Pasian in mihingte muh bangin mu lo a, Pasian in lungsim tawng bek en hi ci hi. Tuni-in ah biakna makaite, pastorte, evangelistte, i nuai-a te, i tai gaihgaihte pen Pasian muhna ei sangah lianzaw tham na hi thei hi. Ka khut nuai hi ta cia i tai mawkmawk hangin Pasian in nang sa lianzaw tham khat tai vete aw hong cih mel kithei lo hi. Amah le Pasian a kizopna pen ei a sang na thuk zaw tham thei hi. A khami pen teng hi lo hi hang. Pasian mai zong kik ni. I gamah hih zahtaka siatna hong tunna Pasian nasemte hang ahih mel zong kithei lo hi. Biakinn tampi hong kihalsak hi, na mahmah hi, pammaih mahmah hi. Ahi zongin ka lungsimah hong kilo khat pen tua biakinn lamna ah i zat sum le pai khempeuh tawh mission kisem zaw henla, mite sungah Pasian tenna biakinn a kilam hi zaw leh, ahih kei leh mailamah i tua cih ding Topa in hong deihta ahi tam, a kihaltum thei lo biakinnte i lam ding kisam hi. Biakinn hoih kidem lua, a sung vanzat kidem lua, aircon vot hiauhiau a kikhop peuh ut ta, haksatna thuak nuam om lo ahih manin, biakinn adingin i sum neih khempeuh bei, sangphuan tek, ei tate sangkahsak ciat, i pawlpi tekah i sumte a pualam pusuak zo nawn lo, mission ading kicing zo mahmah lo. Tua manin i biakinnte hong kihalsak hi kha thei ding hi. na i sak pen ding mah hong kibawl hi kha ding hi. Israel-te in lamkhial lua mahmah uh ahih manin ah a kisak theihpih uh biakinnpi, ohkhe khat tungah ohkhe khat, suang khat tungah suang khat, kiciang lo dongah a kisiat hun tung ding Jesu in ci hi. Ute naute, Jerusalem biakinnpi kisusia takpi a tuni dong kilamkik zo nawn lo hi. Pasian in a mite a tai vanglakteh, a mite a hilh vanglakteh, na a sak penpen ding mah uh tawh tai hi. Thupi i sak penpen i biakinn hi, inn khempeuh lakah. Ute naute, Khristiante kipuahphat nading Pasian in deih hi kha ding hi. Ngaihsun pah ding hi hang. I biakinn lamzia khel ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn khat pen bangzah takah a hoih hang, a siat tum dong, kum 100 kimang, 200 kimang ahi hang, a siat tum dong biakinn khat bek mah hi denden hi. Khang lo hi, pua thei lo hi. Mihing sungah biakinn na lam le bel, tua biakinn in a dang biakinn khat na lam a, Khrist biakinn tampi khang hi. Mit tawh kimu biakinn bangzah takin a hoih hangin biakinn khat hi den hi. Mihing sunga kilam biakinn pen biakinn khat bek hi ngei lo hi. Biakinn khat pan biakinn tampi khang hi. Ute naute, thu ngen ni. Pasian maipha zong ni. Tuni a Topa zat nop nang hi thei hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Kha sungah a lianzaw a neuzaw ci om lo hi. Nang thungetna Topa in thupi sim hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong mual tungah bang hangin va tung kik ka hiam? A hang om hi. Ka pianthakna mun hi. Jakob a lawhcin mahmah khitteh, Topa in na u kiang pan cimawh a na taina munah Topa Pasian adingin biakna tau khat lam inla tua tengin auhci lot ding a phal lo Pasian. I haksat lai i phawk ding a deih Pasian. A masa itna i neih ding Pasian. Kawlah ka huang za mahmah hi, Topa thupha tawh inn tampi ta lai ding hi. Tua takah tu-in teng 1300 mual tungah sum zang ta hi. Building pi khat ka huang sungah lamin tua takah cimawh genthei khamtheihte kem ni ngei ci leng hi thei hi. Hun khatte ka sih khitte ka taten gam le go in luah thei hi. Ken tua ngaihsun lo hi. Ka tu ka tate gam din ka lam hi lo hi. Mual tunga inn ka va lamna a mun leitang pen tuni dong kei a hi lo hi. Kei a hi lo hi. Ute naute, tua lai Singgial khua ah Zunene Langdo Khup piangthak hi. Tua singlamteh i phuhna tektek ah piangthak tung puan nei lo, tuimuite sangsia nangtawng puan a ngen ngiat Langdo Khup in ah tua puan tawh singlamteh masa pen 91 kumin kawi-in kap a, tuni ciang ka tun nading vision tampi Topa in hong pia hi. Pasian hong hopihna mun hi. Kawl ah ka inn nuam mahmah hi. Hotel tam tung mahmah hi. Leitung gam tampi ah. America kha nga kha guk bang ka tamteh ka hotel sap bekbek dollar 10000 val bangin bei thei hi. Kei piak aih lo hangin ka inn pen ka lupna khan khawng gamdang hotel ka tunteh nuam ka sak mahmah te dana ka bawl hin nuam mahmah hi. Ka lupna khan pen studio hi pah kei, music uh kaih cia, computer a hoih pente kikoih, sound system a hoih pente om, khala namkim tawh a nuam mahmah munah Pasian in kei hong koih hi. Ka huang zong za mahmah hi. Topa thupha tawh paksuan zihziah in ah zengtakin kei om hi. A iang Topa in kei hong hawlkhia hi. Tua mun pan Topa in kei hong hawlkhia hi. Ka pianthakna munah, ka itna masa ah, Jakob aw, na u kiang pan cimawh na tai lai-a Pasian hong kilatna munah biakna tau lamin, ute naute, tua mun panin ni khat ni teh Langdo Khup sangin zong Pasian in a zat zawk mite hong kikhel ding cih pen kei ka upna hi ngiat hi. Halleluiah. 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 Mual tungah kam sungin ka pianthak nadinga thu hong gen ka khapa Doctor Khe Kung hih lai munah cina hi. Tamveipi kiho hi ung. Sum zong ka hih theih bangin khak zel ing. Pasian mi zata kamkhak nuam lua hi. I kha taten eimah banga Pasian na a sep vala lungdamna om lo ahih maninah a sih dong a lungdamna hong gen tangtang hi. Aman hong nusia khin ta hi. Mual tungah ka om a thu ka ngen hi. A tapa inah Facebook, Sia Doctor Khe Kung Facebook ah lai khat hong post hi. Ka pa a it ute naute aw, hih Facebook pen a sawt loin kiphiat ta ding ahih manin cih thu hong post ciangin ka lungsim tampi hong sukha hi. Tuni a na mai uh a thugenpa zong hun khatteh a taten hih Sia Do Khup kici page pen, hih Sia Do Khup kici Facebook pen a sawt loin kiphiat ta ding hi a ci hun tung ding cihte ka lungngai hi. Nanga zong kiphiat ding hi. Covid lai-in ka pianthak a kipan huh cih taka hong huh ka lawm Sian Dal Mandalay ah Covid vei phungset nitak nai 8 in kei mahmah tawh kiho. Sia Khup limtak thu ngetsak o, hih Covid pen dawi mahmah i sungah hong lut bangin ngaihsun ing ei. Kei ngiat tawh nai 8, nitak nai 8 in kiho lai. Limtakin thu ngetsak. Tua lai-in gim lo peuhmah ka hih maninah amah tawh ka kiho khit teh tawmvei mengme. Zan 11 teh khanglo kikik. Facebook ah Sian Dal in hong nusia cih na pai. Den mahmah hi buang lo hiam? Ka kiho ka ci hi. Ute naute, nuntakna i cih tua bang hi. Ka lawm hi tampi takten hong paisan khin a, Covid lai inah Pasian nasem sitset 80 valin hong nusia hi. Tawm lo hi. Pasian nasem 80 val si hanga mipi bangzah si hiam cih pen sayan kila zo lo hi. Ute naute, tuailai khangnote, online pana hih thugen a ngai khate, Nehemiah bangin i minam adingin a kap dingin kipia in, a nop zaw pan a nop lo zaw ah kipia in. Nehemiah kumpipa an pia hi, kumpi inn sungah teng hi, kumpi an ne hi, tua val ama ding a nop zaw om lo hi. Tua khempeuh nusia in gal le sa kihta pipi in Jerusalem ah ciah kik hi. Na itna masa a ciah kik in. Halleluiah. Na itna masa a ciah kik in. Tua bek mah Jesu in hong kal hi. Na piakkhiatna hawmthawh kei, na nasepna hawmthawh kei, na pawlpi hawmthawh kei. Efesa-te aw, hoih mah uh teh, Nikolas pawlte nial na hih man hoih hi. Kei a dingin citak uh teh hoih mah, ahi hangin ci hi. A masa nong it bangin hong it kei teh ci hi. Ute naute, mawtaw khat tuang panpan a, inn khat sungah teng lingleng pan a, Topa hih ci thuk lawmlawm ding maw no? Mosi kah tam lawhna ngaihsun in. Amah mangngilhna tawh, hih zanglam tawh, Topa taihsatna tawh, Topa thuk lawmlawm ding na hi hiam? Tunin Topa hopihna bang tawh dawng a, Topa bangci thuk ding na hiam? Hih zah thupha hong pia Topa koici thuk ding na hiam? Tunin khensat in. Halleluiah. Halleluiah. Nehemiah dingin ki-ap in. I minam a dingin a kap dingin ki-ap in. Na thungetna Topan thupha sim ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mualtung khuatalak pana a kikhel Langdo Khup. 2009 zusa kial i tuah lai-in ah antang ip zahzah a a hawm dingin Tawngpai lam tavuan cian Pasian hong zang a, 2005 Tuikhang dong tuah lai-in ah Pasian in mawtaw hong pia ta in ah, i mawtaw Prado le mawtawpi four lane tawh Kawl tui galtaite va dawh tui kiangah, tua khitteh i gambup ah sikkang, antang, puan hawm in ah, vak in ah, ihmu man loin na sem. Covid hong tung leuleu. Suhci hun sung vak kei un cihte vak lo, khat zong cina lo. Tua khit ciangin i gamah cina hong tam, mi hong si ta. Limtaka nasem kipiakhia hong om nai lua ahih manin ka innkuan un kikum, kipiakhia ding hi hang. Natna ngah thei, zong si thei. Ahi hangin Topa le i minam a dingin ka kong uh hong, ka innkuan un nga positive pah. Pasian in hong sisak lo hi. Halleluiah. Om khawl man lo zenin Zangkong nangawn huhna hong hawmsuk hi ung Kawlpi panin. Tun oxygen bung nga le oxygen concentrator khat Zangkong pan ka lak kik zawh nai loh om lai. Ute naute, khuata tuni dong Mangpau Kawlpau a thu a giasa a gen thei nai lo. Kawlpau a hun ka zatte gim mahmah ka hi. A lo thei lo ciang beka ka zat hi. Mangpau, Kawlpau a thei lo pa, Zomite dongtuahna mun thumah a om khong lo dingin, Zomite taksa a huh dingin, kha lama ding kum 30 val hong zat khitteh Zomite taksa dongtuahnate zong a huh dingin Topa in hong zang thei hi. Halleluiah. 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 Naupang khat ka hi ci ken, tawta lua ing ci ken, pilna nei keng ci ken. Nehemiah bangin Jesu na itna, na veina, na lungtang Topa in hong en hi. Lawhcing ding hi teh. A cimsa kulhte ciang kik ding hi hang. Halleluiah. I minam sia cihtakin sia a, kulh nei thei ngiat lo Zomite. Kulh nei i cih ciangin thusim a nei theite hi. Ei minam peuhmah tua ci pai ding. Tuate tua cih ciang ei tua cih ding hi hang. A kicih ciangin namdangte kiangah pusuak ngiat lo a, bittaka thu a ki-ip theihna namte kulh neite ahi. I kulh kisia hi. Galte a ututin hong lut hi. Galte a ututin hong lut. Thusim om theih lohna minam, khat le khat kitawng kikokona minam, khat sep khatin thusim lo minam, i kulh kisia, thusim kikoih thei lo, kithutuak thei lo. Ute naute, kulh ciang pha ding hi hang. Biakna nasem ahi lo Nehemiah bangin sipuazi tamate, nainganzi tamate, i minam a dinga nong lut uh kul hi. Na kah uh kul hi. Ezra bek sepna tawh kicing zo lo hi. Halleluiah. I vekpi a i sep ding nasep hi. A teek a khangin i nasep ding nasep hi. I minam a phongkik dingin Zogam khanlawhnapi, Zomi khanlawhnapi khat a piankik nading kha mei tawh kuang nangin Topa nang hong zang thei hi. A masa na itna mah Jesu nang hong kal tangtang hi. Topa kei hong ciah ing, hong it ing, hong ciah ing na cih leh Peter zuh bangin na nungtolh hangin tavuan lian zong kipia ding hi. Tua dih Topan thupha hong pia hen.